muaj ib lub zos Hmoob lawv hu hais tias zos Zeb Qaub no, mas nyob kiag rau ntawm lawv lub qaum zos no ces yeej muaj ib lub qhov zeb qaub tiag. Yog li ntawd cov kwv tij Hmoob uas nyob rau hauv lawv lub zos no, yog hais tias leej twg muaj mob kaus hniav tej, ces yeej mus dawj lub qhov zeb qaub pem coj los ntsaws tej kaus hniav tej poj hniav kom txias txias es tsis txhob mob. Ces cov kwv tij Hmoob hauv no, feem ntau cov laus los yeej nyiam nyiam mus dawj lub qhov zeb qaub ntawd coj los ntsaws kaus hniav na. Ces lawv thiaj muab lub zos no hu ua zos qhov zeb qaub no. Ces txawm nyob los mus tom qab no, thaum mus txog rau lub sij hawm uas caij kawm ntawv yuav kwv yees lub 9 hlis ntawd, ces nyob rau lub zos Hmoob no ces txawm tsis muaj tsev kawm ntawv, tab sis kuj muaj ib lub tsev kawm ntawv nyob rau nram lub zos Pob Thawj uas nyob ze ntawm lub zos Hmoob no, mus ko taw kwv yees li 30 nas this ntawd. Ces cov Hmoob no lawv thiaj li yuav tsum tau xa lawv tej me tub me nyuam mus kawm ntawv rau puag nram zos Pob Thawj. Mas lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd mas tej me nyuam Hmoob no mus kawm ntawv los kuj tsis yog me me lawm, yeej tib co loj kwv yees li 10 xyoo nce tej ntawd. Ces lawv mus lawv ko taw los lawv yeej mus tau na. Yog li ntawd cov me nyuam Hmoob txawm pheej mus kawm ntawv rau nram lub zos Pob Thawj. Ces cov me nyuam Pob Thawj mas yeej ntxub ntxub cov me nyuam Hmoob kawg li. Ces muaj ib zaug cov me nyuam Hmoob lawv mus kawm ntawv los, cas txawm muaj ib pab me nyuam Pob Thawj uas yeej yog nrog lawv kawm ntawv ua ke, twb los nyob tim ncauj ke no tos pab me nyuam Hmoob ntawd. Vim cov me nyuam Hmoob ces muaj ib co lawj ces lawv twb ua ntej, ho ib co ces kuj ho tsis tau lawj ua qab. Ces Tub Npis lawv kuj yog pab uas ua qab kiag. Yog li ntawd lawv kuj tsis coob pes tsawg leej, lawv kwv yees li ntawm plaub tsib leeg ntawd xwb. Ho pab me nyuam Pob Thawj ces ntshe yuav muaj li xya yim leej ntawd no na. Ces thaum Tub Npis lawv los txog tim kev ces pab me nyuam Pob Thawj ntawd txawm los tav kev thiab txawm los thab Tub Npis lawm. Ces Tub Npis yeej paub hais tias lawv tsawg, ntshe lawv yeej yuav kov tsis yeej pab me nyuam Pob Thawj no. Ces pab me nyuam Pob Thawj no txawm yuav cem thiab txawm yuav ntaus lawv me ntsis los lawv yeej tsis quav ntsej, tsis thab pab me nyuam Pob Thawj no li. Ces thaum no txawm muaj ib tug me nyuam Pob Thawj txawm khaws nkaus tau ib lub pob zeb ntxim li ntshe twb yuav luag luaj lub nrig, tib cuam mus teb Tub Npis nraub qaum, ua nws mob ib teg deeg daws rau puag hauv siab. Thaum no Tub Npis thiaj npau taws ceev ceev, Tub Npis thiaj khaws nkaus tau lub pob zeb ntawd thiab thiaj li tib cuam tuaj rov qab teb tus me nyuam Pob Thawj ntawd ib sab kav hlaub ua nws hle kiag ib qho taws, ua nws tus me nyuam Pob Thawj ntawd quaj tawv tawv rau ntawd. Thaum no cov me nyuam Pob Thawj ntawd thiaj li ya zom zaws tod los mus, thiab txawm los mus muab Tub Npis puav ntaus no na. Ces cov me nyuam Hmoob ntawd lawv txawm los pab Tub Npis, tsis pub cov Pob Thawj ntawd ntaus. Tab sis cov Pob Thawj ces coob coob, ces cov Pob Thawj thiaj muab cov me nyuam Hmoob no ntaus sab sab kawg li no. Nyob rau zaum no ces thiaj muab Tub Npis lawv ntaus sab kawg li. Tus ntsej muag to li cas los muaj na, tus nqaij doog li cas los muaj li. Ces lub sij hawm ntawd Tub Npis lawv los txog tsev, lawv thiaj los qhia rau tej laus tej ua niam ua txiv. Ces lawv thiaj li tuaj mus hais rau cov Pob Thawj nram Pob Thawj zos. Los cov Pob Thawj laus nrad ces lawv tsuas hais tias, Ob, me nyuam yaus sib thab ces yeej tsuas li no xwb. Nej cov me nyuam Hmoob no yeej thab plaub heev thiab. Yog hais tias nej tsis thab ces peb cov me nyuam Pob Thawj no yeej tsis ntaus nej cov me nyuam Hmoob li thiab los mas. Nej cov me nyuam Hmoob no los yeej thab plaub heev thiab. Nej tuaj kawm ntawv peb zej peb zos peb pub nej kawm ces yeej zoo kawg lawm na. Peb mam li hais peb tej me nyuam thiab mam li tsis pub kom ntaus nej tej me nyuam lawm. Es nej los yuav tau hais nej cov me nyuam thiab kom tsis txhob tuaj thab thab plaub thiab. Thaum no ces cov Hmoob kuj tsis pom qab yuav hais li cas vim cov Pob Thawj los tsuas hais li ntawd thiab xwb. Ces cov Hmoob txawm cia li hais rau cov Pob Thawj hais tias, Li cas los thov nej pab hais nej cov me nyuam es kom tsis txhob muab peb cov me nyuam Hmoob ntaus ntaus li no lawm, ua rau lawv ntshai lawv tsis kam tuaj kawm ntawv es thov nej hais nej cov me nyuam thiab nej tsis txhob pub lawv muab peb cov me nyuam Hmoob ntaus ntaus li no lawm na. Ces cov Pob Thawj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas peb mam li hais thiab, nej cov me nyuam Hmoob los yeej thab plaub heev thiab ne. Ces cov Pob Thawj tsuas hais li ntawd xwb, ces cov Hmoob txawm cia li rov qab los tsev lawm. Mas cov me nyuam Hmoob mas lawv yeej ntshai cov me nyuam Pob Thawj heev, lawv yeej tsis tshua xav mus kawm ntawv li. Tab sis cov ua niam ua txiv los lawv yeej xav kom lawv cov me nyuam tau kawm ntaub kawm ntawv, tau kawm txawj kawm ntse, ces lawv yeej tau yuam kom lawv tej me nyuam tuaj mus kawm ntawv li ntag. Ces txawm nyob los mus tom qab no txawm muaj ib zaug thiab, zaum ntawd Tub Npis thiab Nruag Rau Hlau thiab ib tug ntxhais lub npe hu ua Nkauj Qawm no, lawv peb leeg lawv txawm lawm ntawd ua qab lawv txawm rov qab los hla kiag lub zos Pob Thawj ntawd rau tim ntug zos no. Ces pab Pob Thawj ntawd txawm rov qab tuaj tos kev thiab txawm tuaj thab tus ntxhais lub npe hu ua Nkauj Qawm no na. Vim pab Pob Thawj no muaj ib tug lub npe hu ua Yawg Xooj Phees no, nws yog ib tug coj ntawm pab me nyuam Pob Thawj no uas thab thab plaub no ntag. Nws txawm los tuav nkaus Nkauj Qawm tes thiab txawm hais rau Nkauj Qawm hais tias, Ub, nej cov ntxhais Hmoob no zoo nkauj kawg li yom. Thaum ntawd ces Nkauj Qawm ntshai heev, Nkauj Qawm txawm tib chua plam plaws thiab Nkauj Qawm txawm khiav kiag, ua cas Yawg Xooj Phees txawm tib sam mus tuav nkaus tau tes thiab txawm muab mos yos vau nrov poog rau hauv av. Thaum no cov Pob Thawj mas luag zom zaws thiab cov me nyuam Pob Thawj txawm hais tias, Muab nws txhom hle teb kiag ntawm ko ntag. Thaum ntawd ces Tub Npis thiaj hais kiag rau Yawg Xooj Phees hais tias, Cas nej cov me nyuam Pob Thawj no yuav mus khib dwb tag npaum li ko li? Cas nej yuav tib co lim hiam tag npaum li ko? Nej yuav ua saib tsis taus peb cov me nyuam Hmoob no li. Thaum ntawd ces Yawg Xooj Phees txawm sawv tsees hauv los thiab txawm hais rau Tub Npis hais tias, Koj tus me nyuam Hmoob ko zaum ib tseem tsis tau txaus koj siab thiab los? Cia zaum no kuv mam li ua nws koj ob yag txha ko qob kiag koj thiaj paub hais tias peb cov me nyuam Pob Thawj no heev npaum li cas. Thaum ntawd Yawg Xooj Phees thiaj li hais kiag ob tug me nyuam Pob Thawj tod hais tias, Nej cia muab tus me nyuam Hmoob ko xyuas kiag. Ces txawm muab ob tug me nyuam Pob Thawj ya loo tod los tej zaum yuav kwv yees luaj ib yam li Tub Npis thiab. Thaum no Tub Npis thiaj li xa ib nrig teb ib tug ntxeev hlo rov qab rau tod, muaj ib tug thiaj tib sa tod los ces hlau thiaj tib plhaw pem no xa tib ncaws taw teb ib tug me nyuam Pob Thawj ntawd ua ntog rov qab thiab. Thaum no pab Pob Thawj ntawd thiaj li ntsia zoj ub, ua cas lawv ob tug me nyuam Pob Thawj no yuav raug Tub Npis nkawd muab ntaus thiab muab ncaws ua nws ntxeev ntxeev rov qab los. Ces lawv thiaj dhia los zom zaws los muab Tub Npis nkawd puav thiab txawm muab nkawd ntaus los phij phooj ntag no na. Nkawd sab sab nkawd quaj quaj, ces pab Pob Thawj ntawd txawm cia li rov qab los mus txhom tus ntxhais Nkauj Qawm, thiab txawm yuav muab tus ntxhais Nkauj Qawm ua phem ntag no. Ua cas lub sij hawm thooj txhij tam sim ntawd ho zoo kawg nkaus uas muaj ib tug Hmoob lub npe hu ua Vuj Xab Pov, nws yog ib tug uas nyiam ncig teb ncig chaw ncig ntuj. Nws txawm tuaj txog ncua rau ntawd ua cas pom pab me nyuam Pob Thawj tab tom muab tus me nyuam ntxhais Hmoob txhom thiab quab yuam rau ntawm av ntawd. Thaum no Vuj Xab Pov thiaj li qw kiag ib suab nrov nrov thiab txawm hais kiag tias, Nej cov me nyuam Pob Thawj ntawm ko, yog ua li cas tiag nej thiaj muab tus me nyuam ntxhais Hmoob no thiab ob tug tub Hmoob no ntaus sab sab li no? Yog lawv tau ua txhaum li cas rau nej lawm? Thaum no cov tub hluas Pob Thawj ntawd lawv thiaj sawv zom zaws hauv los thiab lawv thiaj li saib zom zaws tuaj ua cas yog ib tug tub hluas Hmoob kwv yees li ntawm 30 xyoo ntawd. Thaum ntawd ces cov Pob Thawj ntawd mas yeej tib co ntau hluas tsem tsawv thiab no, thiab lawv yeej coob kwv yees li ntawm xya yim leej ntawd. Ces lawv txawm hais kiag rau Vuj Xab Pov hais tias, Koj tus Hmoob ntawm ko koj txhob xav hais tias peb ntshai koj no na. Koj tib neeg caws li ko xwb, peb coob npaum li no peb muab koj puav ntaus kiag xwb koj yeej yuav tsum swb peb xwb. Yog koj tsis xav mag peb ntaus ces koj kav tsij khiav tam sim no mus na. Yog koj tseem nyob ntev nyob ntau koj tseem cheem thiab, koj yuav mag peb muab koj ntaus tib yam nkaus li cov me nyuam Hmoob no ntag os. Thaum ntawd ces Vuj Xab Pov thiaj li hais kiag rau cov me nyuam Pob Thawj uas yawg Xooj Phees lawv hais tias, Nej cov me nyuam Pob Thawj ntawm ko, nej yog ib co thab plaub thiab yog ib co lim hiam heev li puas yog? Cov me nyuam Hmoob ntawm no lawv tuaj kawm ntawv, lawv los zoo, lawv twb tsis thab nej li, nej cia li tuaj tos kev thiab muab lawv ntaus thiab ua phem li no rau lawv xwb. Nej cov me nyuam Pob Thawj ko yuav tseg ces tseg, yog nej tseem tsis tseg thiab nej tseem tsis khiav mus tsev tam sim no thiab, kuv yuav tsis zam txim rau nej ib tug kiag li na. Thaum ntawd ces tus yawg Xooj Phees txawm hais kiag tuaj hais tias, Koj txhob xav hais tias koj yuav kov yeej peb cov ntawm no. Peb cov ntawm no, peb kuj tau kawm tes taw thiab khawv koob los dua lawm. Peb coob npaum li no koj yuav tsum kov tsis yeej peb kiag li. Koj heev kawg li, cia peb mam li saib saib koj yuav heev npaum li cas. Thaum ntawd ces cov me nyuam Pob Thawj ntawd thiaj sawv thiab nkag zom zaws tod los, thiab txawm los ntaus Vuj Xab Pov ntag no. Muaj ob tug thiaj ya loo ua ntej los, ua cas tos pom xwb nrov phij phooj ob tug Pob Thawj ntawd hauv siab, ua nws ob tug pov thawj ntawd ces ncaj nrov phooj rau sab tod ntsub ntsub tuav kiag tau ib khawv ntshav, ua nws sawv tsis taus nti luj luam rau tod xwb. Thaum no yawg Xyooj Phees lawv ntsia zoj ub ua cas tus Hmoob no yuav mus heev thiab muaj zog npaum li no. Lawv thiaj li dhia zom zaws tod los mus thiab vij vog tag nrho. Ces yawg Xyooj Phees thiaj li ya loo tod los, ua cas Vwj Xab Pov tib ncaws taw tom no teb teb yawg Xyooj Phees hauv siab, ua nws yawg Xyooj Phees puav tshees ya dhau plaws cov me nyuam pov thawj rau puag sab nraud, ua nws yawg Xyooj Phees ces poob nrov poog rau sab tod ntsub ntsub sawv tsis tau li. Thaum no muaj ob peb tug me nyuam pov thawj ntawd lawv thiaj li ya zom zaws tod los, ces Vwj Xab Pov thiaj nqus zog nws lub nrig, ib nrig tug ib nrig tug ib nrig tug ua nws cov pov thawj ntawd ces npaim tsis dhau thiab thaiv tsis tau li. Teb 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 ua nws cov me nyuam pov thawj ntawd ces zaum pawg lug rau ntawd thiab ntsub zom zaws tib co nkag nkag. Thaum no yawg Xyooj Phees lawv thiaj li sawv thiab nkag zom zaws los. Yawg Xyooj Phees txawm hais rau Vwj Xab Pov hais tias, Koj tus Hmoob ko heev kawg li yom. Koj nyob ntawm no tos ib pliag na, peb mam li mus hais peb tus xib hwb tuaj ntsib koj, koj yuav tsum pom xwb xwb li lauj. Ces tus yawg Xyooj Phees lawv thiaj li khiav tag zom zaws rov qab los rau tom zos no lawm no na. Ces Vwj Xab Pov mam li los mus tsa tus ntxhais Nkauj Qaws thiab mam li los nug Tub Npis thiab Hlau nkawd hais tias, Yog ua li cas tiag, ua cas pab me nyuam pov thawj ntawd cia li muab nej ntaus li no? Thaum no Tub Npis mam li piav thiab qhia txhua yam hais tias, pab me nyuam pov thawj ntawm no mas yog ib pab uas thab plaub thiab tub ntaus peb cov me nyuam Hmoob li no ntau zaus, muaj li peb plaub zaug los mus lawm. Peb cov me nyuam Hmoob tuaj kawm ntawv hauv lawv lub zos no peb yeej tuaj kawm zoo zoo, peb yeej tsis tau thab lawv kiag li. Tab sis lawv yog ib co phem thiab xav ntaus peb cov me nyuam Hmoob thab plaub heev li, lawv pheej tuaj tos kev ntaus peb tej me nyuam Hmoob li no li. Ces Vwj Xab Pov thiaj tias, Ub, yog li ntawd mas pab me nyuam pov thawj no phem kawg nkaus li. Yog tsis qhia cai rau mas ntshe pab me nyuam pov thawj ntawm no tseem yuav ntaus nej ntxiv na. Ua cas lawv nyuam qhuav sib tham ib pliag zoj ntawd xwb, pab me nyuam pov thawj ntawd txawm rov qab dhia zom zaws tuaj txog ncua ntawd, thiab txawm muaj ob tug pov thawj laus, muaj ib tug ntshe yuav kwv yees li ib yam li Vwj Xab Pov, ho muaj ib tug mas tseem hluas zog kwv yees li 20 tawm xyoo ntawd no na. Thaum no cov ob tug pov thawj ntawd tuaj txog ncua ntawd, muaj ib tug txawm hais kiag hais tias, Yog tus twg? Ces yawg Xyooj Phees txawm taw kiag tes tuaj rau Vwj Xab Pov hais tias, Tus yawg Hmoob ntawd ne, tus puag ta ntaus peb ces txawm yog tus yawg Hmoob ntawd ntag. Tus yawg Hmoob ntawm ko mas muaj zog heev li, peb yeej ntaus tsis yeej nws li hos. Thaum ntawd ces tus yawg pov thawj ntawd txawm hais kiag rau Vwj Xab Pov hais tias, Koj ces txawm yog tus puag ta ntaus peb cov me nyuam pov thawj ntawm no ntag puas yog? Thaum ntawd ces Vwj Xab Pov thiaj teb kiag hais tias, Tsis yog kuv ntaus nej cov me nyuam pov thawj ntawm ko, tab sis nej cov me nyuam pov thawj ntawm ko yog cov xub thab plaub thiab yog cov xub ntaus peb cov me nyuam Hmoob ntawm no ua ntej. Thiab kuv twb hais zoo zoo rau lawv hais tias kom lawv cia li khiav rov qab los mus tsev, lawv tsis yoom ua li cas rau cov me nyuam Hmoob no, lawv tseem tsis zoo siab, lawv tseem los ntaus kuv thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau qhia cai me ntsis rau cov me nyuam pov thawj ntawm ko xwb. Es cov me nyuam pov thawj ntawm no yog koj li neeg los? Thaum ntawd ces tus yawg pov thawj ntawd txawm hais tias, Yog tiag, cov me nyuam pov thawj ntawm no ces txawm yog kuv cov tub kawm ntag. Koj tus Hmoob ntawm ko, koj heev kawg li yog, cia kuv mam li saib saib koj yuav heev npaum li cas. Mas tus yawg pov thawj ntawm no lub npe hu ua yawg Xyooj Nplej no na. Nws yog yawg Xyooj Phees lawv tus a cas qhia tes taw thiab qhia khawv koob rau lawv no. Nws kuj yog ib tug uas txawj ntaus nrig lawj xeeb, txawj ntaus tes taw thiab txawj tso khawv koob nyuj ciab heev thiab no na. Yog li ntawd ces tus yawg Xyooj Nplej ntawm no, nws thiaj li nqus zog nws lub nrig tom no thiab ya loo los mus xa ib nrig tuaj teb Vwj Xab Pov, ua nws Vwj Xab Pov thaub ncho rau tom ntej. Vwj Xab Pov thiaj li nqus zog nws lub nrig tom no, ua cas tus yawg pov thawj ntawd txawm siv ya loo tod los mus. Vwj Xab Pov thiaj nqus zog nws lub nrig tom no teb tuaj mus, tus yawg pov thawj thiaj nqus zog nws lub nrig tom no teb tuaj mus thiab. Vwj Xab Pov lub nrig teb tus yawg pov thawj ntawd hauv siab, ua nws tus yawg pov thawj ntawd pov tsheem li ob dag deb rov qab los tom no. Thaum ntawd ces muaj ib tug pov thawj uas yog tus yawg Xyooj Nplej no nws tus phooj ywg uas tus khub ntawd thiaj li tib sa tod los mus, thiab txawm ya plaws tod xa tib ncaws taw tuaj. Ces Vwj Xab Pov thiaj li muab nws ob sab tes los mus thaiv nkaus, thiab nws thiaj li xa tib lauj tshib teb tus yawg pob thawj ntawd ua nws ntxeev hlo thiab vau nrov poog rau hauv av tam sim ntawd. Ces tus yawg Xoj Ndev thiaj sawv tsees tod thiab nqus zog nws lub nrig ya loo tod los mus nrog Vwj Xab Pov sib ntaus ob peb teb. Vwj Xab Pov thiaj xa ib nrig lawj xeeb tom no teb tus yawg Xoj Ndev hauv siab ua nws tawm txim liab pes vog, ua nws tus yawg Xoj Ndev ya pov tshee rau sab tod ntuav ntshav dhawv tam sim ntawd. Thaum no tus yawg Xoj Ndev thiaj xav zoj hauv siab hais tias, Ub, tus Hmoob ntawm no ua cas cov txuj ci tes taw yuav mus muaj zog ua luaj li. Ces tus yawg pob thawj Xoj Ndev ntawd thiaj thau kiag hauv nws nab tsho los mus tau kiag ib tug nyuj ciab ntag no na. Nws thiaj tshuab kiag ib pas khawv koob rau tus nyuj ciab ntawd thiab nws thiaj li tso plhuav tus nyuj ciab ya nrov les dub nciab nram tuaj, zoo nkaus li tus kab quav npua nram tuaj ntag. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob, tshuab kiag tib pas rau nws lub nrig, thiab nws thiaj li xa ib nrig pem tuaj cig liab ploog pem tuaj teb tus nyuj ciab ntawd, ua nws zuav tag nrho thiab poob nrov tib taug rau hauv av. Thaum ntawd ces tus yawg pob thawj Xoj Ndev ntsia zoj ub tus Hmoob ntawm no tej txuj ci khawv koob mas heev kawg nkaus li. Nws tseem muaj peev xwm muab kuv tus nyuj ciab ntaus pluav tag li, mas nws yuav tsum yog ib tug uas muaj zoo khawv koob thiab nws tsis yog ib tug neeg dog dig li lawm lauj. Thaum no tus yawg Xoj Ndev nyuam qhuav xav li ntawd xwb ua cas Vwj Xab Pov txawm tib sab pem los mus ti nkaus ntawd. Ces yawg Xoj Ndev thiaj thau kiag nws rab riam maum tob ntawm ib phab tav ntawd nrov zeeb los mus, ces xa tib maum tob tuaj ua cas Vwj Xab Pov dhia dhau plaws tsis raug. Vwj Xab Pov thiaj thau kiag nws rab ntaj tom nraub qaum nrov zeeb los mus thiab los mus sib ntaus sib txiav ob peb teb, Vwj Xab Pov thiaj li xa teeb tag tuaj mus. Tus yawg pob thawj ntawd muab nws rab riam maum tob thaiv nkaus teb ua nws tu ntsho ob yav tam sim ntawd. Vwj Xab Pov thiaj li xa ib nrig teb tus yawg pob thawj ntawd hauv siab ua nws pov tshee rov qab rau hauv av. Vwj Xab Pov thiaj li xa tib leeg ntaj saud los mus. Tus yawg pob thawj ntawd thiaj tib sab tib plhaw kauv yos ua cas dhia tau qeeb zog lawm. Vwj Xab Pov rab ntaj thiaj li tib suam pob tw ua nws ris ntuag tsheb ib qho, hlais kiag ib qho nqaij ntev li ib tug nciv tes ua nws ntshav tawm plaws. Tus yawg pob thawj hnov mob ib teg tom pob tw xwb, tus yawg pob thawj mam li cev loo tes mus xuas zog ua cas ntshav li ntshav lawm xwb. Thaum no tus yawg pob thawj thiaj li npau taws heev li, nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob thiab nti kiag tau ib tawb qaub ncaug los mus plhws zog nws kab to ntawd ua ntshav tu ntsho qhov nqaij dawb paug. Tus yawg pob thawj thiaj thau kiag hauv nab tsho los mus tau kiag ib tug nyuj tooj no na daj rhuv hauv los mus, thiab nws thiaj tshuab kiag ob pas khawv koob rau tus nyuj ntawd. Ces nws thiaj li tib pov ua cas tus nyuj ntawd ya tib tug daj rhuv tod tuaj. Thaum no Vwj Xab Pov ntsia zoj ua tus yawg pob thawj ntawd rov qab tso nyuj ciab tuaj lawm. Vwj Xab Pov thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob thau kiag hauv nws nab tsho los mus, tau kiag ib tug nyuj quav ciab hauv thiab tshuab kiag ib pas khawv koob ya nrov le tom no los mus nrog tus yawg pob thawj ntawd tus nyuj tooj sib nraus ob peb teb. Ces Vwj Xab Pov thiaj txheev kiag ib zaj khawv koob tom no. Vwj Xab Pov thiaj tib sab ya plaws tom no mus xa tib ntaj teb tus nyuj tooj ntawd ua nws tu nrho ob yav, poob nrov tib taub lauj rau hauv av, ua nws tus yawg pob thawj ntawd ces ntxeev hlo ntuav ntshav dhawv pem, ua nws tus yawg pob thawj ntawd ces sawv tsis taus li, sab tsis sab li. Thaum no ces cov me nyuam pob thawj ntawd ces koj ntsia kuv kuv ntsia koj xwb. Tus ntshai thiab ceeb tag khiav ua ntej los mus los yeej muaj li lawm. Ces Vwj Xab Pov thiaj nqa kiag nws rab ntaj mus twb kiag rau tus yawg pob thawj Xoj Ndev lub caj dab thiab txawm hais rau tus yawg pob thawj ntawd hais tias, ua cas nej cov pob thawj ntawm no twb yog ib co neeg ib yam nkaus li peb Hmoob thiab, ua cas nej lub siab yuav phem lim hiam ua luaj li? Peb cov Hmoob tuaj kawm ntawv hauv nej zej nej zos tuaj kawm zoo twb tsis thab plaub tsis ntaus nej ib tug kiag li. Ua cas nej cov pob thawj ntawm no yuav thab plaub thiab yuav tos kev ntaus peb cov me nyuam Hmoob ua luaj li? Yog nej yuav tsum ces tsum, yog hais tias nej tseem tsis tsum thiab ces kuv yuav tsis tseg nej ib tug kiag li ntag na. Thaum ntawd ces tus yawg pov thawj Xub Ndev ntawd thiaj li hais rau Vwj Xab Pov hais tias, Ub, thov txim lauj, xav tsis txog hais tias nej Hmoob yuav heev npaum li no li. Ub, tias nej Hmoob heev npaum li no ces peb yeej tsis thab nej cov Hmoob ko kiag li. Hnub no peb paub hais tias nej cov Hmoob ko tseem muaj cov neeg uas muaj zoo txuj thiab heev npaum li ko, peb mam li tsis thab nej cov Hmoob ib zaug ntxiv li lawm. Thaum ntawd ces tus yawg pov thawj txawm hais li ntawd thiab txawm cia li sawv nkag nkag los. Ces Vwj Xab Pov thiaj hais rau tus yawg pov thawj hais tias, Peb cov Hmoob cov neeg uas txawj mas tsis yog tas rau kuv xwb, cov uas txawj tshaj kuv los tseem tshuav coob tshuav ntau thiab na. Mas yog li ntawd nej tsis yoom thab peb cov Hmoob ib zaug ntxiv li lawm. Yog hais tias nej tseem thab thiab, nej cov pov thawj ntawm ko, kuv xav hais tias muaj qee leej yuav tsum tuag xwb xwb li. Ces thaum ntawd ces tus yawg Xub Ndev lawv thiaj li sawv tib co nkag nkag, ho cov me nyuam pov thawj ces twb khiav tag ib co ua ntej los mus. Thaum no Vwj Xab Pov mam li los rau tom Tub Npis thiab Hlau thiab Nkauj Qawm lawv, thiab lawv mam li los mus rau puag pem zos Hmoob uas yog puag pem Tub Npis lawv zos lawm no na. Ces Tub Npis lawv thiaj li coj Vwj Xab Pov los mus so rau pem Tub Npis lawv. Thiab thaum no Tub Npis mam li piav qhia txhua yam rau Tub Npis niam thiab txiv lawv paub, mas lawv zoo siab kawg nkaus li, lawv thiaj li ua Vwj Xab Pov tsaug thiab txawm hais rau Vwj Xab Pov tias, Ub tub, xav tsis txog hais tias peb Hmoob tseem tshuav tej tug uas muaj zoo txuj ib yam nkaus li koj thiab. Zoo siab kawg nkaus uas koj tseem tuaj pab tau peb cov tub lawm, ua koj tsaug ntau na. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj li hais rau Tub Npis niam thiab txiv lawv hais tias, Tsis ua li cas, cov pov thawj ntawd yog ib co neeg phem lim hiam, yog ib co thab plaub heev li. Tab sis nej txhob txhawj lawm, txij no mus tej zaum nej tej me tub me nyuam mus kawm ntawv los cov pov thawj ntawd yuav tsis kam ua li cas rau nej cov me tub me nyuam lawm. Kuv twb tau qhia cai me ntsis rau, yog hais tias cov pov thawj ntawd tsis tseg, tseem tsis zoo siab, tseem ua phem rau nej tej me tub me nyuam thiab, nej txhob txhawj, nej los ntsib kuv, kuv mam li pab nej. Thaum ntawd ces Tub Npis niam thiab txiv txawm hais tias, Ua li ntawd na tub na, ua koj tsaug ntau os, uas koj tseem pab tau peb cov me nyuam thiab, mas yog ib qho zoo kawg li. Tej zaum txij no mus tej zaum cov pov thawj ntawd yuav tsis thab plaub ntxiv lawm lauj. Ces Vwj Xab Pov txawm los mus nyob tau thiab so tau ob peb hnub rau ntawm lawv lub zos Hmoob no, thiab los mus tiv tam seb cov pov thawj ntawd puas ntaus cov me nyuam Hmoob ntawd ntxiv lawm. Yog hais tias cov pov thawj ntawd tsis thab plaub thiab tsis ntaus me nyuam Hmoob lawm no ces Vwj Xab Pov mam li tawm ntawm lawv lub zos no mus rau lwm lub zos. Yog li ntawd Vwj Xab Pov los mus nyob tau ob peb hnub no, Tub Npis lawv mus kawm ntawv los los kuj tsis muaj dab tsi li lawm, cov me nyuam pov thawj lawv kuj tsis thab plaub tsis ua li cas li lawm. Ces yog li ntawd txawm nyob los mus muaj ib hnub tom qab ntawd, Vwj Xab Pov thiaj tau tawm hauv Tub Npis lawv lub zos thiab txawm tawm los mus. Ces hnub ntawd Vwj Xab Pov txawm taug kev los mus ib hnub ke, txawm los mus tsaus ntuj rau hauv ib lub hav zoov no na. Mas hnub ntawd thaum Vwj Xab Pov tuaj mus mas yeej pom ib co neev taw neeg ua ntej tuaj mus lawm, yeej nyuam qhuav tsuj tshiab khiv tuaj mus ntawd ntxim li nyuam qhuav tuaj mus dhau tsis ntev ntawd xwb. Ces Vwj Xab Pov txawm maj mam tuaj raws cov neev taw ntawd tuaj mus los yeej npaum leej caum tsis tau lawv li. Yog li ntawd thaum Vwj Xab Pov tuaj tsaus ntuj rau hauv lub hav zoov no, ces Vwj Xab Pov txawm tuaj so nyob rau hauv lub hav zoov ntawd. Mas lub sij hawm ntawd thaum Vwj Xab Pov tseem tsis tshau taws ces yeej hnov ib lub suab tsov quaj nyuj lawm puag tim daim roob tuaj no na. Ces Vwj Xab Pov yeej paub tias ub, nyob rau lub hav zoov no ntshe yuav yog ib yam uas phom sij thiab txaus ntshai, lub hav zoov no tseem muaj tsov. Yog li ntawd thaum Vwj Xab Pov noj mov tag ces Vwj Xab Pov thiaj khaws tau ob tug tog taws cig ncaig liab ploog ciaj ciaj ntawd coj los tshuab ob pas khawv koob tag nrho rau, ces Vwj Xab Pov thiaj li muab ob tug tog taws ntawd coj mus ke kiag ntawm qhov chaw uas Vwj Xab Pov pw ntawd li ib dag deb ntawd thiab txawm muab ob tug tog taws, ib tug tso kiag rau yav pem taub hau, ib tug tso kiag rau yav nram ko taw. Ces Vwj Xab Pov txawm qhau cev pw no na. Vwj Xab Pov twb tsis tau tsaug zog ua cas txawm hnov kiag zoo nkaus li muaj ob lub suab tsov nqov thiab nyuj laws los ze ze rau tim daim roob tid lawm ntag no. Thaum no ces Vwj Xab Pov yeej xav zoj rau hauv nws lub siab tias ub, hmo no ntshe yuav muaj xwm dab tsi xwb xwb li lauj. ces nws yeej tsis tsaug zog li. Nws lam khaus cev pw los nws yeej ua dab ntub nyias ntsais thiab nws yeej tsis tsaug zog, thiab nws los kuj txheev nws cov khawv koob los mus tiv thaiv thiab ntws tus kheej tag li lawm. Ces Vwj Xab Pov nyob ib pliag zoj ntawd ua cas txawm hnov tua phom nrov pis poog ntawm Vwj Xab Pov ntawd pem toj zog tuaj no na. Mas qhov tua phom ntawd ces twb yog peb tug txiv neej yawg Hmoob uas puag ta Vwj Xab Pov nws pom cov neev taw thiab tuaj ua nws ntej ntawd. Peb tug txiv neej yawg Hmoob ntawd ces kuj yog peb tug maum phas thiab lawv tuaj yos tuaj tua tsiaj nyob rau lub hav zoov no thiab. Ces lawv txawm tuaj pw rau pem toj zog, mas muaj ib tug laus txim li 50 xyoo, ho muaj ob tug ces ib tug tej zaum kwv yees li 30 xyoo, ho ib tug ces tej zaum li 20 tawm me me ntawd. Lub sij hawm uas lawv noj hmo, ces lawv yeej hnov cov tsov nqov puag tim daim roob tuaj no na. Yog li ntawd ob tug hluas txawm hais rau tus laus uas tus quav yeeb ntawd hais tias, Yawg, hmo no ntshe tsis khwm pob, ntshe peb yuav tau nce mus pw saum ntoo pob. Ces tus yawg ntawd txawm hais tias, Ua li ntawd los tau los mas ob tug kwv, es neb kav tsij saib seb qhov twg zoo pw ces nrhiav chaw rau peb pw ua ntej rau. Ces kuv niag laus quav yeeb ces kuv haus ob peb kab yeeb rau kom kuv tsis txhob huam yeeb rau kuv mam li nce los nrog neb pw. Ces ob tug hluas ntawd txawm xam ib puag ncig ntawd ces txawm muaj ob tug ntoo uas sawv ua ke ntawd rau puag saud thiab txawm muaj ib co ceg ntoo los mus sib khaum, ces txawm zoo pw rau saud no na. Ces ob tug hluas ntawd txawm nqa nkawd ob rab phom thiab nkawd ob lub nab suab pob nce mus pw rau saud, tej zaum yuav siab kwv yees li ib lub tsev ntawd. Ces ob tug hluas yeej hais rau tus laus hais tias, Tsaus ntuj lawm thiab koj kav tsij nce los peb pw saum no lauj, lig lawm tsis tau luag nyob hauv ko ntev. Ces tus laus ntawd txawm tias, Nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab, nyaj yuav tsis ntshai thiab, neb kav tsij pw ua ntej rau kuv haus ob kab yeeb kom pov khawv rau kuv mam li nce lawv neb qab los. Ces ob tug hluas ntawd txawm nce thiab mus pw ua ntej rau saum ntoo lawm. Nkawd mus pw ib pliag zoj zoo nkaus li nkawd siab tsis kheev li. Ces nkawd txawm rov qab hu kiag tus laus ntawd hais tias, Koj haus yeeb puas tau txaus? Yog koj haus txaus lawm no ces nce los peb pw saum no, rau qhov tias puag ta peb yeej hnov tsov quaj quaj puag tim roob tuaj tsam tsis tau luag thiab, koj kav tsij nce los peb pw saum no. Ces tus laus ntawd txawm hais tias, Neb txhob ntshai os, neb txhob txhawj thiab, kuv haus tsuag tsuag ob kab no ces kuv los lawm, es neb tsaug zog los neb kav tsij pw ua ntej. Ces yog li ntawd ob tug hluas txawm cia li pw rau saum ntoo ua ntej lawm no na. Ces tus laus ntawd nws txawm haus yeeb hauv no ib pliag zoj ntawd, ces nws haus yeeb ces nws ob lub pob ntseg yeej mloog tsawv thiab ua cas txawm hnov zoo nkaus li tsuj tsuj khaub dam dam ze ze ntawm ntawd. Nws tsa taub hau xam xam los tsis pom dab tsi li, ces nws txawm rov qab haus yeeb lawm. Tib pliag zoj ntawd ces nws txawm hnov nrov rhuaj zoo nkaus li tib sas tod los mus. Nws thiaj tsa loo taub hau ntsia ua cas tib tug tsov pom thawj lawm tub tib sas los txawb nkaus rau ntawd lawm no na, ze ze ntawd xwb ntag. Thaum ntawd mas lub qhov cub tseem cig pom kev tsem tsawv no ces yeej pom tib tug tsov txaij zees taub hau pam thawj lawm, phom ntxi ntxi kaus hauv nkag nav tod los mus. Yog li ntawd tus yawg ntawd nws thiaj sawv tsees tho kiag nws tsab phom thiab ntav loo twb nkaus rau tus tsov ntawd ntag. Ua cas txawm pom ib tug tawm plaws lawv qab tod los thiab yog ob tug lawm no na. Thaum ntawd tus yawg ntawd txawm hu kiag ib suab hais tias, Ob tug hluas, neb cia li sawv tam sim no! Tab sis ob tug hluas ntawd ces tsaug zog heev li, nkawd yeej tsis hnov li lawm. Yog li ntawd tus tsov ntawd tub pliab thiab tub los ze ze tub npaj yuav tom tus yawg ntawd xwb. Tus yawg no nws thiaj nta loo nws tsab phom thiab tsom ncaj ncaj rau tus tsov ntawd lub taub hau lub yim hau ntawd ntag. Nyem tib teg tod tuaj nrov npeeb tuaj ua cas tus tsov ntawd ntog ib taag rau ntawd sawv tsees los yeej tsis ua li cas li no na. Tus tsov yeej tsis tuag tsis to tsis ua li cas li, tsuas yog hais tias tus tsov ntog ib taag rau ntawd xwb. Yog li no thaum ntawd tus laus ntawd ntsia zoj ua tsis tau, tus tsov no yog ib tug tsov dab ib tug tsov khoom sav. Thaum ntawd tus laus ntawd thiaj qw kiag ob suab ces ob tug hluas saud thiaj tsim dheev thiab txawm hnov na. Thaum ntawd ces tus laus ntawd tua phom tag nrho ces ob tug hluas saud yeej hnov tus laus tsab phom thiab lub suab phom nrov, ces ua rau nkawd ceeb ib leeg ib plhaw, nkawd thiaj li tsim dheev thiab sawv tsees saib kiag saud los mus. Ua cas pom muaj ob tug tsov txaij mas nkag nav hauv no tseem yuav tom tus laus ntawd. Ob tug hluas ntawd thiaj nta loo nkawd ob tsab phom thiab tsom ncaj ncaj tuaj rau ob tug tsov no nrov poob tam sim ntawd. Los ua cas ob tug tsov hauv no nkawd yeej tsis ua li cas, nkawd tseem nyob nkawd hauv no nkag nav hauv no xwb. Thaum no muaj ib tug thiaj li tsa loo taub hau ntsia tuaj rau saum ob tug hluas no. Tus ntawd thiaj tib sa los rau tom ob lub pog ntoo thiab txawm nce kiag tua ntoo nrov kig kawg tuaj txog ncua ib nta ces txawm cia li poob tawv rov qab, ua nws tawv ntoo mas tev liab vog poob tag rov qab rau hauv. Thaum ntawd tus laus ntawd ntsia zoj ua tsis tau lawm, cov tsov no yog ib co tsov dab tsov khoom sav. Tus laus ntawd nws thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob. Tus laus ntawd nws thiaj tso plhuav nws ib tus nyuj ciab tom no ya nrov les rau puag tom ib tug tsov tod. Ua cas pom tus tsov ntawd tsua loo qhov ncauj tib nchos xwb ces tus nyuj ciab ntawd twb poob rau tij taub rau hauv av. Tus nyuj ciab twb ntso tsis tau tus tsov ib qho kiag li. Thaum no tus laus tswv yim tag thiab tej khawv koob los tsuas muaj li ntawd xwb, ces nws ua tsis tau, nws ntim tsuag tsuag nws tsab phom, tus tsov twb nkag nav tau los yuav luag txog, nws thiaj rov qab nta loo nrov pab tam sim ntawd rau. Ua cas tus tsov thim kiag ib tawm rov qab xwb, tus tsov thiaj tib cuam ya tod tuaj. Tus laus ntawd ntsia zoj tsis tau, nws thiaj muab nws tsab phom tsa loo mus thaiv. Tus tsov thiaj tib plhaw tib kaug tuaj teb tsab phom tib ncho ua nws tsab phom ya nrov khib khlauj rau puag tom hav khaub lawm. Thaum no tus tsov thiaj tib sa los tom kiag tau tus laus uas yog tus Hmoob laus ntawd sab ko taw thiab txawm nqus zog ua nws tus Hmoob laus ntawd vau nrov poog thiab tus tsov txawm muab luag zog rau tom ntej zog. Thaum no ob tug hluas saud twb ntim tau nkawd ob tsab phom lawm, nkawd thiaj li twb nkaus thiab nyem nrov pab tuaj rau tus tsov ntawd. Los ua cas tus tsov ntawd yeej tsis ua li cas li, tus tsov tsa loo taub hau saib thiab ntxi ntxi kaum tuaj rau ob tug hluas saum no xwb. Ces tus tsov ntawd txawm muab tus laus ntawd tom thiab muab luag kiag rau puag tom hav zoov lawm no na. Tshuav ib tug tsov nyob hauv no, nws thiaj tib cuam ya hauv no tuaj ya nto plaws puag saum ib nta ntoo no, thiab ua nws tawv ntoo tes daj vog poob rov qab rau puag hauv, tab sis kuj tuaj tsis txog saum ob tug hluas no. Yog li ntawd ob tug hluas ntawd thiaj ntim tsuag tsuag nkawd ob rab phom thiab rov qab nyem tib teg saum no tuaj. Los ua cas tus tsov ntawd yeej tsis ua li cas, tus tsov yeej tsis ntshai li ntag. Tus tsov ntawd khawb cov tawv ntoo hauv qab ces tev liab vog xwb. Tab sis nws kuj tsis yog hom tsov uas keej nce ntoo, uas yuav nce tau ntoo ces nws tsuas khawb thiab dhia txij cas ces tsuas tau txij ntawd xwb. Yog li ntawd nws kuj nce tuaj tsis nto saum ob tug hluas Hmoob no. Ob tug hluas Hmoob no nkawd thiaj tua nkawd ob tsab phom nrov pig pig pag pag xwb. Mas yog li ntawd Vwj Xab Pov nws pw rau nram no nws thiaj hnov hais tias ua cas yuav muaj suab phom nrov ua luaj puag pem tuaj. Yog li ntawd Vwj Xab Pov yeej paub hais tias nyob rau pem mas yuav tsum muaj xwm thiab muaj teeb meem dab tsi xwb xwb li lawm. Vwj Xab Pov thiaj ev kiag nws rab ntaj thiab txawm taws kiag ib teg tsau maub lam lug nram no tuaj mus rau pem ob lub suab phom ntawd ntag no lauj. Ces thaum uas Vwj Xab Pov twb tuaj mus ze thiab twb tuaj yuav mus txog rau pem ob tug Hmoob ntawd, ua cas txawm hnov ob lub suab phom tua nkig nkuav pem toj zog tuaj ze ze ntawd xwb. Vwj Xab Pov mam li ua tib zoo ntsia ua cas pom ib cub tawg pheej cig liab pluj plis pem toj zog ntawd tuaj. Ces Vwj Xab Pov yeej paub hais tias yuav tsum yog nyob rau qhov pem lawm. Vwj Xab Pov thiaj taws niam teg tsau cig lam lug nram no tuaj mus. Thaum ntawd ob tug Hmoob uas nyob rau saum tsob ntoo yeej pom Vwj Xab Pov taws ib teg tsau cig lam lug nrad tuaj. Tab sis thaum ntawd ces tus tsov los kuj pom, tus tsov txawm cia li tib sam khiav kiag rau tom hav zoov lawm no na. Ces lub sij hawm Vwj Xab Pov taws teg tsau lam lug tuaj txog ncua ntawm cub tawg ntawd, ua cas Vwj Xab Pov xam ncig lees qhov twg los yeej tsis pom ib tug neeg li. Tab sis yeej pom neev tsov tsuj tej ntawd mas lwj tag li no na thiab yeej tsw tsov ntxiag xwb. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj paub tias ub, tej zaum tsov los tom cov Hmoob nyob ntawm no pob los yog ua li cas tsis pom ib tug Hmoob li. Thaum ntawd Vwj Xab Pov txawm xam ncig lees rau ub rau no los yeej tsis pom. Ua cas txawm hnov ob lub suab Hmoob hu kiag saud tuaj hais tias, Koj yog neeg los yog dab, ua cas koj thiaj tuaj hauv koj dab tsi? Thaum no Vwj Xab Pov mam li tig loo mus ntsia, ua cas pom ob tug Hmoob zaum rau puag saum ceg ntoo. Vwj Xab Pov thiaj tias, Ob tug puas tas tua tua phom ces yog neb los? Ob tug Hmoob ntawd txawm teb rau Vwj Xab Pov hais tias, Yog kawg. Es koj yog leej twg thiab ua cas koj ho tuaj txog hauv ko? Es koj puas yuav yog neeg tiag? Ces Vwj Xab Pov txawm teb rau ob tug Hmoob ntawd hais tias, Kuv yeej yog Hmoob tiag. Kuv tuaj so nyob rau nram hav nrad thiab xwb, kuv pw tsis deb ntawm nej no. Kuv hnov neb tua phom heev li, yog li ntawd kuv thiaj txhob txwm tuaj saib saib yog ua li cas los yog muaj xwm txheej dab tsi ua cas nej yuav tua phom heev ua luaj li. Thaum ntawd ces ob tug Hmoob ntawd txawm hais rau Vwj Xab Pov hais tias, Yog hais tias koj yog Hmoob tiag ces koj cia li nce los saum no, koj tsis yoom nyob hauv ko ntau na, tsam ib ntsis tsov los muab koj tom. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj li hais tias, Ub, qhov uas puas tas neb tua tua phom heev ntawd, yog neb tua tsov los, tsov los tom nej los? Ces ob tug Hmoob ntawd txawm hais tias, Yog kawg, puas tas thaum peb noj mov tag peb yuav pw ntawd, wb thiaj li nce ua ntej los nyob rau saum no lawm. Tshuav peb tus yawg haus yeeb hauv ko, tsov twb los muab peb tus yawg tom lawm. Wb txawm yuav tua npaum li cas los yeej tua tsis tau tus tsov ntawd, thiab tus tsov ntawd yog ib tug tsov khoom heev li. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj li tias, Yog li ntawd no tus tsov ho mus qhov twg lawm ua cas ho tsis pom li? Ces ob tug Hmoob ntawd txawm hais rau Vwj Xab Pov hais tias, Tus tsov nyuam qhuav tib sam khiav kiag rau tom hav zoov ua ntej thaum koj yuav tuaj txog ko lawm xwb. Puas tas mas yeej nyob ncig lees hauv ob lub paug ntoo hauv no, thiab yeej tsis khiav rau qhov twg li. Wb txawm yuav tua npaum li cas los yeej tua tsis raug ob tug tsov ko li kiag li. Vwj Xab Pov txawm hais rau nkawd hais tias, Neb tsis txhob ntshai, neb cia li nqis los hauv no muaj dab tsi peb mam li sib tham thiab peb mam li sib pab xwb. Cov tsov ntawm no yeej ua tsis tau li cas rau neb kiag li. Thaum ntawd ces nkawd txawm hais kiag rau Vwj Xab Pov hais tias, Ceev faj na, tsov twb los txog tom ko lawm os. Vwj Xab Pov mam li tig loo los mus ntsia ua cas ob tug tsov twb tawm plaws tom hav zoov los nkag nav nkag thuav tod los mus. Ces ob tug Hmoob saud thiaj nta kiag nkawd ob rab phom tua ob teg tuaj, los ua cas ob tug tsov ntawd yeej tsis ua li cas li, nkag nav tod los xwb ntag. Ces Vwj Xab Pov thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob thiab tso plhuav nws ob tug nyuj ciab ya nrov les tom no los mus. Teb ob tug tsov ntawd ua cas muaj ib tug xuas lub qhov ncauj tib kaug teg tus nyuj ciab ntawd ua nws tu nrho ob ya, ho muaj ib tug teb ua nws ntxeev hlo rau sab tod, tus tsov rov qab sawv tsees los tus nyuj ciab ya dub loog tom no rov qab mus, tus tsov thiaj xa tib kaug ua nws tu nrho ob ya thiab. Thaum no Vwj Xab Pov paub tias ub, ob tug tsov no yog tsov dab, yog ob tug tsov uas tawv thiab khoom kawg li. Ces ob tug tsov ntawd txawm sim ya thuav tod los mus ntag no na, muaj ib tug thiaj li tib cuam ya tib plhawv tod tuaj. Vwj Xab Pov thiaj thau kiag nws rab ntaj tom nraub qaum nrov zeeb los mus, thiab Vwj Xab Pov thiaj li pw lua hauv xa tib ntag tod tag qab plab dhau plaws sab tod ua cas tus tsov tawm txim liab vej vog, yeej tsis to tsis ua li cas li. Tus nrov poob nrov poog rau sab tod, nyuj lawm sawv tsees rov qab los. Muaj ib tug txawm sim tib plhawv tom no tuaj, Vwj Xab Pov thiaj li kiv loo dhau plaws. Vwj Xab Pov thiaj tib ntag tuaj mus teb tus tsov ob txhais ceg, ua cas ua nws tawm txim liab pes vog xwb yeej tsis ua li cas li thiab. Thaum no Vwj Xab Pov paub tias ub, ob tug tsov no yog tsov dab khoom heev li, ntshe yuav tua nyuaj lus. Vwj Xab Pov thiaj txheev kiag nws ib zaj khawv koob, thau kiag tau ib tug moj zeej hauv nws lub khaub nab los mus, tshuab kiag ib pas khawv koob rau, tso plhuav rau ntawd, ua cas yees zog los mus tau ib tug txiv neej yawg Hmoob tuav rawv ib rab ntaj, thiab txawm hnav ib ce khaub ncaws hlau, ya loo tom no mus nrog ob tug tsov sib ntaus peb teb, muaj ib tug tsov thiaj li nthos nkaus tau tus txiv neej yawg Hmoob ntawd, thiab thiaj li tib kaug caj dab tib ncho ua nws tus Hmoob ntawd poob nrov poog rau nrad, rov qab yees zos los mus yog tib tug quav nyab lawm xwb. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj li nqa loo nws rab ntaj pem ya loo pem tuaj xa tib ntag teb tus tsov nws lub caj dab ua cas tawm txim liab pes vog xwb, tus tsov thiaj xa tib npuaj teg tuaj teb Vwj Xab Pov, ua nws poob nrov poog rau sab tod, Vwj Xab Pov lub tsho ces ntuag tag nrho. Thaum no Vwj Xab Pov thiaj li txheev kiag nws zaj khawv koob, tshuab kiag peb pas rau nws rab ntaj, thiab muab tsa loo rau saum lub ntuj, ua cas lub ntuj cia li dub nciab, ho xob txawm nthe teg nrov nrov tag nrho. Ces Vwj Xab Pov rab ntaj txawm cia li cig nplaim nruab xiab xwb. Thaum ntawd muaj ib tug tsov thiaj tib sam ya plaws tod tuaj, ces Vwj Xab Pov thiaj xa tib ntag tom no tuaj mus, ua cas pom ceg kab nruab xiab teb tus tsuav ntawm lub caj dab tu ntsho poob nrooj nyoos rau hauv ntshav ces tsuag lawm. Tus tsov thiaj li tuag kiag rau ntawd. Muaj ib tug thiaj li nyuj lawm thiab ya plaws sab tod tuaj. Vwj Xob Pov thiaj li tig loo los mus xa tib ntag tod tuaj mus pom ceg kab nruab xiab teb tus tsov ntawd ob txhais tes uas ua ntej loo ntawd tuaj tu ntsho thiab poob nrov plauj rau hauv av. Ua tus tsov poob nrov poog rau tod quaj kiag ib suab nrov nrov. Vwj Xob Pov thiaj ya plaws thaum no xa tib ntag teb caj dab tu ntsho, ua tus tsov ntawd tuag kiag zooj nyoos rau ntawd ntshav tsuag lawm thiab. Thaum no Vwj Xob Pov thiaj muab ob tug tsov no tua tuag tag nrho. Ho ob tug Hmoob nyob rau saum ntoo ces ntsia nroov Vwj Xob Pov tua ob tug tsov no, mas ob tug Hmoob yeej pom nroov hais tias Vwj Xob Pov mas yog ib tug muaj zoo khawv koob thiab muaj zoo txuj, muab ob tug tsov no tua tuag tag nrho lawm. Ua rau ob tug Hmoob nyob saum ntoo mas mam li zoo siab zog. Ces Vwj Xob Pov thiaj hais kiag rau ob tug Hmoob uas nyob saum ntoo hais tias, Neb cia li nqis los tau lawm. Tsov kuv twb muab tua tuag tag lawm, nyiaj yuav tsis muaj dab tsi ntshai lawm thiab, neb cia li nqis los, es muaj dab tsi los peb mam li sib tham. Ces ob tug Hmoob ntawd mam li xaub xaub thiab nqis saum ntoo los txog. Ces Vwj Xob Pov thiaj nug hais tias, Yog ua li cas tiag es tsov thiaj los tom nej thiab ua cas neb yuav tua phom heev ua luaj li? Yog neb ob leeg tuaj xwb los nej tuaj pes tsawg leej? Thaum ntawd ces ob tug Hmoob ntawd mam li piav thiab qhia txhua yam rau Hwj Zoov, ces Hwj Zoov thiaj li tias, Ub, yog li ko ces nej txawm yog pab puas tas ua kuv ntej ntag pob, rau qhov tias puas tas kuv tuaj txog nrad mas kuv yeej pom ib co neev taw Hmoob ua kuv ntej tuaj lawm, tab sis kuv raws raws tuaj kuv raws tsis laib ces kuv tuaj txog rau nram hav nrad tsuas kuv ntuj, kuv thiaj tuaj pw rau nram hav nrad xwb. Ces ob tug Hmoob ntawd txawm teb rau Hwj Zoov hais tias, Yog li ko ces yog lawm na, peb yog pab ua koj ntej ntag, peb tuaj peb leeg tab sis wb tus yawg ces quav quav yeeb, nws tsis kam nrog wb nce mus pw saum ntoo. Nws pheej haus yeeb haus av ces tsov twb los muab nws tom lawm. Yog li ntawd wb thiaj tua ob rab phom heev npaum li cas los ob tug tsov ntawd yeej tsis ua li cas thiab tsis raug tsis to li. Ob tug tsov no mas khoom kawg nkaus li. Yog tias tsis muaj koj ces ntshe xyov wb tseem yuav ua li cas thiab, ntshe wb twb tseem yuav raug ob tug tsov no tom thiab los tsis paub li lauj. Ces Vwj Xob Pov thiaj hais rau nkawd hais tias, Ob tug tsov ntawm no mas yeej yog ob tug tsov dab thiab ob tug tsov khoom heev na. Yog hais tias tej neeg dog dig xwb yeej tua tsis tau ob tug tsov no kiag li. Yog hais tias tsis muaj zoo khawv koob ces yeej tua tsis tau li na. Tab sis neb txhob ntshai lawm, ob tug tsov no kuv twb muab tua tau lawm, nyaj yuav tsis muaj dab tsi ntxiv lawm. Es saib yog neb tsis tau luag pw ntawm no ces neb kuj nrog kuv mus pw nram kuv chaw. Ho yog hais tias neb hau tau luag no los neb pw neb no es kuv rov qab mus pw nrad. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm hais rau Vwj Xob Pov tias, Ub, tij laug, wb ob leeg xwb wb tsis tau luag thiab, yog koj kam no ces wb nrog koj mus pw nrad. Ces Vwj Xob Pov thiaj li tias, Yog li ntawd ces neb tsis tau luag ces nrog kuv mus pw nrad los tau los mas. Tsij tu neb ob lub nra lawm ko es peb mus pw nrad. Yog li ntawd ces nkawd thiaj li khuam kiag nkawd lub khaub nab thiab nqa kiag nkawd rab phom nrog Hwj Zoov los mus pw rau Hwj Zoov qhov chaw pw lawm no na. Nyob rau tag kis ntawd pom kev lawv noj tshais tag, ces Hwj Zoov thiaj hais rau nkawd hais tias, Yog hais tias nej tuaj mus yos hav zoov es nej tuaj ntsib li no lawm ces tsis zoo sij hawm, es neb cia li rov qab xwb, ho kuv ces kuv tseem yuav mus rau puag nraum zos Hmoob sab nraud ub. Ces ob tug kwv tij Hmoob ntawd txawm hais rau Vwj Xob Pov tias, Ua li ntawd los mas yeej yog li koj hais thiab, peb tuaj zaum no tsis zoo sij hawm kiag li, tej zaum wb yuav rov qab lawm. Es yog koj mus rau sab nraud los ua zoo saib koj tus kheej na. Thaum ntawd ces lawv noj tshais tag ces ob tug Hmoob ntawd txawm cia li rov qab los tsev. Ho Vwj Xob Pov los kuj tau taug kev thiab tuaj mus rau sab nraum zos Hmoob sab nraum ub lawm no na. Ces nyob rau zaj dab neeg ntawm no kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Es peb sawv daws npaj siab thiab tos mloog zaj txuas ntxiv tom ntej no seb kuv ho yuav npaj tau zaj ntsiab lus li cas los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem dua na.